Didaki dulu ka Singgalang lai, lai. Anak rang jauah, oh, Tambangan lai, Oi, nan Singgalang Gunuang Marapi, di lereng ladang lela tuan ai, oi, urang kampuang lela tuan ai, lari sawah ai. Agiah larilah samalam kini, ko iyo kito ne paja nendri langkah, basaluang ne Pak Samsuai lah tuan nenai. Sutan Saidi urang Singgalang, mangayam tadian ne lah tuan ai, oi, di halaman ne lari sawah ai lah tuan ai. Mamintak maaf kami badendang, mintak rila ne lah tuan ai, ka madendangan ne lari sawah ai lah tuan ai. Jo Singgalang dendang dibukak, baitu gurau ne lah tuan ai, wai nan biaso ne lari sawah ai lah tuan ai. Wai nan jo salam sambah dimintak, rilakan kami ne lah tuan ai, sanak sudaro ne lari sawah ai lah tuan ai. Ai nan tasabuik baralek. Di malam minggu nan ka tibo. Oi, dek Pak Samsun, dek tolonglah tenggang, baralek gadang malam minggu nan ka tibo. Untuak Pak Samsu awak lai datang, buliah nak lamak alek samalam ko. Nak lamak alek Pak, oi, samalam ko. Ditunggu bana kehadiran Uda Alwandri, nak lasuah gurau onde samalam ko. Mari dunsanak datang barami-rami, di SDCT ka baralek gadang pulo. Oi, SDCT baralek gadang ai di muko. Oi, nan bangalekkan lai lah datang, silau lah juo kami nan gaek-gaek. Baralah ka lapor dek manakuak sayang, ka putiah mato mancaliak rasa limpek, ka putiah mato mancaliak rasa limpek. Oi, naiak ombak dek jauah lah pasan, ditunggu bana malam muko di muko. Bialah kami, kami mandendangan, bagurau lamak malam minggu sadionyo. Bagurau lamak malam minggu sadionyo. Oi, nan bangalek dek juluak lah bintang, bia basumangaik nan gaek-gaek samalam ko. Walaupun Yayang bangalek indak datang, namunnyo bintang dek kirimkanlah juo. Oi, namun bintang dek kirimlah juo. Bunda, samalam Bunda, lah sehat Bunda tu? Ah, bisuak ditraktir bakso. Penggemar berat mah, Bunda Rita Riandoni. Ya, penggemar berat SDCT. Salamaik bagabuang, Bunda. Mano sagalo sanak nan lah tibo, nan lah datang dek samalam kini. Bantu bagikan sabanyak-banyaknyo, nak tambah tenar SDCT malam kini. Nak tambah tenar SDCT malam kini. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarue, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Salamaik malam dunsanak, ambo Yel Malai. Ado Alga Utama, ado Uda Paneka Malam nan ka mangawani dunsanak samalam kini. Mohon maaf dunsanak, Aai ndak bisa hadir karano ujan labek, ndak bisa manjapuik. Ha, tu si Aai lah di dalam. Salam-salam kapado dunsanak kasadoalahnyo. Jadi, sakali lai kami informasikan, jan lupo dunsanak untuak tanggal 27, tapeknyo malam Minggu, kito ka bagurau samalam suntuak akan hadir artis-artis papan atas untuak saat kini ko dari Batusangka dan Payokumbuah. Dunsanak jan sampai katinggalan, untuak itu basamo mangko manjadi. Jan lupo isi katidiang masati untuak mansukseskan gurau samalam suntuak. Demi Jadi tukang saluang dari Bukik, ya? Ya, tukang saluang dari Bukittinggi, pendendang dari Batusangka dan Payokumbuah. Jadi, dunsanak jan kama-kama, tetap di channel nan iko lah tibo samalam kini. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado, sebarluaskan sabanyak-banyaknyo. Sudah tu, dunsanak bantu reel kami. Kami satiok dua kali sehari itu beko mengupload reel Facebook, itu akan hadir di beranda dunsanak kasadoalahnyo. Bantu komen. Ha. Jan nari-nari juo ka pondok SDCT lai. Iyo, jan nari-nari ba. Leni Ramadhani, selamat malam. Ah, jadi dunsanak tu, bantu share-share. Bantu share-share, bintang jan lupo. Bantu share-share, 126, mantap. Ya, selamat malam Pak Samsu, Pak Yuenri. Jadi komen cek lagu. NTT Monitor Sofrianto Soft, mantap. Alisa Caniago, Cubadak hadir tu. Bantu share-share, 143, mantap. Mancogok pulo awak ciek yo, Pak John Henry. Jan sampai ketinggalan, talambek tibo untuak malam minggu bisuak. Uda Rizal Mersing, selamat malam. Budi Suarman. Edi Baso, Alwanri, Uda Alwanri, selamat malam. Ditunggu bana kehadiran Da Al jo Nyi Ombak. Selamat malam, Nyi Ombak. Tu ah. Mantap. Ai, lah nonton yo ndak ka Pondok SI yo. Ai lah manonton, ndak bisa nyo pai ai tadi, Pak, ujan labek gadang. Rizal Marsing, selamat malam, Uda. Ah, tu ah. Awak maikuik lewat FB dari Pantai Selatan, Pasaman Timur. Jadi, Risman PKU, sadoalah dunsanak kito maikuti dari Facebook. Ah, tu ah. Terima kasih, Buya, lah basapo ambo samalam ko. Yo, Bang Alex, selamat malam, Mak Ai, Mak Darwin Sikumbang, pai awak ciek gurau samalam suntuak, Buya, ditunggu bana kehadiran Nyi Ombak, apak lah di dalam mabuk tu ah. Mak Darwin Sikumbang, Tikala hadir, Buya, request lagu Lubuak Antaran Dama, beko ciek, Buya. Zainal Effendi, selamat malam. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Bunda Rita Riandoni, selamat malam. Pak Samsuar, ndak ado ujan lai doh ai. Tadi, Pak. Triwayu Susilawati, selamat malam. Bantu share-share nan manonton sajo. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Yan Henry. Zam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saluang Renang Cimpago Talang, Uni, mudah-mudahan sehat selalu, Uni. Lagu Indang Balimbiang, cek ni. Uda Zam Indang Balimbiang, Uda Alwan Rial, selamat malam. Nyi Ombak, Indang Payokumbuah, cek Buya, mangana-ngana urang nan ilang. Dasril, Dasril, Pak Dasril, semoga banyak pengikutnyo, ya. Pak John Henry, selamat malam. Ari Asri Community, lagu Bungo Larangan, cek El, ya. Bantu share-share. Jan manari-nari juo ka Pondok SDCT lai. Leni Ramadhani, malam Bu Yel, baa kaba kini lai sehat, kirim salam ka grup SDCT. Leni Ramadhani, alhamdulillah. Seperti yang terlihat, sehat walafiat. Pak Anwar Effendi, Pak Wirdi, bantu share-share. Uda Zainal Effendi, Febri Fauza, sehat-sehat taruih kawan denai. Selamat malam. Indang Payokumbuah, cek Bu Yel, Nyi Ombak. Langkok ganok acara samalam suntuak bisuak ko tu, Bu Yel. Yo. Iyo, Da Al, jadi rugi bana Da Al nak kamari, ditunggu bana kehadiran Da Al. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Yolan Putra, Riau hadir, Kak. Joni Da, Leni Ramadhani, mintak lagu Cik Buk Singgalang. Sukma Dinir Dinir, Iskandar Muda, Mande Kanduang, Asma Farida, dak jadi ka Salimpek doh, ari ujan mandanga di Lipek Pageh se nyo iyo. Cak awak ko lai ka maluncua amak tadi buah Bukik Okoh. Pak Anwar Effendi, Mak Faisal mintak lagu Duda Manjando, cek El. Ko lo ko. Iskandar Muda, selamat malam. Arja Merapi, selamat malam, dunsanak pancinto saluang, mintak lagu ciek Rotok Suayan. Mintak lagu ciek Bu Yel Singgalang, Leni Ramadhani. Atu, galak-galak Pak Anwar Effendi. Kami, Kam Rizal PKU hadir. Yelita Marni, selamat malam. Joni Da, di ma acaranyo, Bu? Di Salimpek, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok, di bawah Bukik Okoh. Tapeknyo di Alahan Panjang, Nagari Gadangnyo. Darwin, Mak Darwin Sikumbang, lagu Ratok Pasaman, Iskandar Muda, Kampis hadir. Uda Afrizal Jali, Tanjuang Balik, cek Buk, Pak Samsu Tanjuang Balik, Mudiak Arau, Uda Zainal Effendi. Lah bakirim, Buk, dek jauah tu mangkok, lah bakirim, Buk, dek jauah tu mangkok sato manonton jo, Bu Yel. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo. Assalamualaikum, selamat malam. Bu Noraini, terima kasih 50 bintang. Semoga menyusul pembintang-pembintang di belakang ko. Uda Iskandar Muda, Azhari Kasim, assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Minta lagu ciek ni, lagu Singgalang Manurun. Helnita Suhermi, hajar tari ni, ayo. Bantu share-share. Helnita Suhermi, Uda Afrizal Jali, terima kasih. Bu Noraini, 50 bintang tertanda SDCT, ya. Uda Jali, Dani Ricardo, tapacik di nan sansai, ciek Buk. Neh, gawa deh nah. Uda Depi Sarjaniago, waalaikumsalam, sanak pagurau sadonyo, sukses selalu SDCT. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mak Sati kama kolah, Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Pak Wirdi, Mak Sati kama liau. Mak Sati, kalualah katidiang tu ah. Nak kito oyak ka Tidiang samalam kini. Mak Gawai kama ko lah? Cu diundang Mak Gawai ko. Mak Gawai. Ma Mak Gawai? Ya. Lah pulang Mak Gawai ko lah. Baa nak mau diundang Mak Gawai ko? Salah mancarinyo. Mak Gawai. Kama Mak Gawai? Bantu share-share. Dunsanak nan lah tibo, jan lupo tinggalkan like dan komennyo. Ya. Bantu share-share dulu, share-share ka grup-grup Facebook. Tadi lah 150. 150, baa keadaan audio? Mama Azwardi Sutan Batipuah. Salamaik malam, Mama Azwardi Sutan Batipuah. Uda Inal, salam dari Zainal Lunang, Bu, yo. Uda Inal, selamat malam. Mama Azwardi, jan lupo, Mak. Malam minggu bisuak kito ka bagurau samalam suntuak. Delviana Anwar, Malaysia, nak Ratok Pasaman. Selamat malam, Bu Yel. Semoga sehat selalu, Bujang Marando, ciek dari Pekanbaru. Pak KB damam jo Mak Faisal, Yel, damam barek bana, ande, bakal tah. Bu, minta dendang Maik Ka Turun yo, Bu, mantap, Jonida, ya. Mama Azwardi, Uda Jali, salamaik malam, Dani Ricardo, Mamak request lagu Bonai, ciek, Bu, Laga Bonai. Aduh, Laga Bonai. Uda Edi Zulfi Mardi, Bu Yel, Galagah di ma tu, di Alam Panjang, jauah ndak dari Pasar Alam Panjang? Dakek Batu Giriak dah. Manga Uda ka Galagah? Dakeknyo, sakilo ndak sampai dah dari Pasar Alam Panjang. Manga Uda ka Galagah tu? Dakek bana. Galagah, Batu Giriak, nyo Tigo Sepilin, Tigo Sepakat mah. Ata. Dekat-dekatnyo. Pak Wirdi, baa Pak Wirdi? Lai ndak pisau cukua malam ko doh? Komen lah, Pak. Apak jempol taruih se, sakali-sakali bungo. Arja Merapi, salam kenal dari Sungai Pua, lereng Gunuang Merapi. Yop, mantap, urang Sungai Pua, Ratok Padiampo, ciek, Bu, Doni Piliang. Ya, Sungai Pua. Salamaik malam, Uda Arja Merapi. Ha, di ma Sungai Pua dah? Jauah dari Badorai. Ambo acok ka Badorai tu tu. Sok tahu ya. Irwan Prayuda Utama, angin malam ciek, Bu Yel, dari Payokumbuah. Uda Irwan ya. Edi Zulfi Mardi, Zainal Effendi, bantu share-share, share-share baliak sanak. Share-share, bintang awak 50 baru. Bintang 50 baru. Uda Edison, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga SCT sukses selalu. Salam dari Medan. Kuah, Mak KB nan damam parah ko lah tibo ah. Ah, ya. Pak Anwar Effendi, Yuswan. Nah. Sungai Lasi hadir, Bu Yel, dari Mak KB Sungai Lasi yang nonton bareng Mak Faisal di Sungai Jambur. Kecekan Mamak dek Pak Anwar, dek Pak Effendi Anwar, apo, sakik parah. Dani Lajo Daniel maminta lagu Cek Ni di Batam, lagunyo Angin Malam. Ya. Banyak nah Angin Malam ya. Taiwan hadir, yop, Anas. Jadi, Yusna Aniza, Nofri Mel Jamra, assalamualaikum ni, request Siriah Langkok, ciek bisa ni, bisa. Mano bisa pulo Siriah Langkok? Diagiah kali ya, Siriah Langkok kah? Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Diagiah dulu ka Siriah Langkok. Dani Ricardo, badendang lai, Bu, pamanasan, Bu Adih. Kuah, dendang pamanasan. Siriah Langkok untuak Uda. Sia tadi? Nofri Mel Jamra. Untuak email. Pawa, selamat malam, Pawa. Waalaikumsalam. Edi Zulfi Malerang Tabiang, ciek, Bu, ya. Siriah Langkok untuak Bang Mel. Rancananyo Kubu Tanjuang, babelok jalan Padang Putiah, basimpang jalan ka Piladang, ka Pasaden Kandang Kanduang, basadio jo makan siriah, carai jo asap ka Kota Gamang. Oi lah Kota Gamang, di ma lah nyo kini, nan kanduang di ma lah nyo kini. Dileh pandakian, nak tahu jo lamak siriah, sapanan usah dibuangkan. Oi lah dibuangkan, di ma lah nyo kini nan kanduang, di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Lah masak padi rang canduang, disabik anak Koto Baru, ari nan sadang tangah ari. Sajak bacarai jo nan kanduang, taragak jo lah galu-galu, jo ampiang sajo disudahi. Ondeh nan kanduang ai, tolonglah kau banakan nan kanduang, di ma lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Rami balainyo panyalaian, rami manjalang tangah ari, rami manjalang tangah ari. Taragak ka dipangakan, badan nan jauah lah si nan kini, badan jauah nan si nan kini. Oi lah nan kanduang ai, di ma lah nyo kini, oh lalai kini lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Bukik Tinggi bapasa ateh, manurun ka Pasa Baru, Barito ansua pajalanan, cincin perak basapuah ameh, baok ka tukang melah dolu, nan ka manjadi panyasalan. Oi lah panyasalan, di ma lah nyo kini, oh lalai kini lah nyo kini, oh lalai kini bamain. Iya. Uda Azari Kasim, selamat malam. Lubuak Basuang hadir, semoga permintaan awak dikabulkan lagu Singgalang Yuni. Ya, mantap. Uda Azari Kasim. Bantu share-share Uda Azari Kasim. Uda Suwandi ya. Ya. Angin Malam. Ya. Pak Jasmi Cania, jan lupo bagurau samalam suntuak kito malam minggu bisuak. Ya, buliah maisi katidiang, buliah babintang malam kini. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Bapasan den ai ka angin lalu, sampaikan salam, oi, samalam ko. Oi, nan di ati lai katuju, jo kawan bana dak barabuiknyo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Pak Nofri Meljamah, alah balaku, kandak lah buliah samalam nangko. Oi, ai ko apak lai samo rindu, caliaklah kami dek baudaro. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Sado bakandak samalam kini, nan lai tabaco lai ka dibari. Bara ka lamo manahan ati, manangguang seso nan macam kini. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan ati den nan rindu. Iya, diagiah dulu ka lagu Singgalang. Ya. Jasmi Chania ya, jan lupo. Bagus malam suntuak kito malam minggu bisuak. Uda Daniel Marzuki, ibu kota Nusantara Kalimantan hadir. Samalam Uda Daniel Marzuki lamo tak mancogok. Nofrimel Jamra, onde uni, sanang bana ati kami mandapek pintak lai ka balaku mandanga dendang Siriah Langkok dari SDCT sambia mairuik kupi di tapian Danau Singkarak. Tarimo kasih banyak, Niel sarato tukang saluangnyo. Yo, Pak Nofrimel Jamra, saksikan taruih live kito satiok Salasa, Kamis, dan malam Minggu. Bantu bakomen ya, Pak, tu bagikan ka grup-grup Facebook nan ado, komen banyak-banyak. Pak Uwa Eri, selamat malam, Pak Uwa. Agiah sanak, jangan sampai lupo di Ranah Minang, kami mandanga dari rantau. Erlindawati, Pak Admiral, Pekanbaru hadir, selamat bagurau, Pak Admiral. Pak Uwa Eri, Bu Emma Sari Lema, Malaysia hadir yo, selamat malam Bu Emma, Ujang Pelala, selamat malam, Pak Irza ondeh angin malam, sampaikan ka gunjainyo malai. Pak Anton, Pak Anton Kotas-Kotas, mano Mak Sati denai? Nyo Mbak lai ka hadir gurau samalam suntuak, Pak KB. Mak KB saku-saku gak damam nakan, mudah-mudahan Mamak bisa samalam suntuak hadir bersama kawan-kawan di Mako SDCT samalam suntuak tu tanggal 27 Agustus. Eh, saku-saku dak babunyi tu, Mak. Alius, semoga SDCT jaya hendaknyo. Yo. Bu Emma Sari Lema, selamat malam. Nah, jadi kejayaan Saluang Dendang Cimpago Talang ko tantunyo dibantu dek dunsanak kasadoalahnyo, mulai dari dunsanak hadir mengikuti live, atau sato like, komen, share-share, sambia mamintak lagu. Muhammad Rizal, salamaik malam. Uda Iswandi, mantap, Bu. Dari Payokumbuah, Indra Kuto, Ujang Pelala. Muncul lagi ya, yap. Ka WA. Salin tautan. Bagikan salin tautan. Terus? Ka WA siapa? Ka grup. Ka grup WA. Masuk ke WA. Indak kuaso. Iya. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Share-share sanak, share-share. Salin. Tempel. Nah. 3 bulan cinto tajalin. Dari sia tu? Dari Ricardo. 3 bulan cinto tajalin. Ya, 3 bulan cinto tajalin. Yo. Alai. Luko rasonyo, oh, di dalam ati, luko antah ka mano ka denai bao. 3 bulan sudah kini tibo pulo garih pambatehnyo. Muaro cinto di Pantai Padang, maligai cinto anyuik di aia pacah. Bang Dani tacinto pamenan urang, bahagia Dani bia awak mangalah. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak ati. Sungguah pun sayang denai bakeh Uda, kito nan indak mungkin dapek basatu. Oi, ampek angkek parang jo lintang, Da. Parang Biluak juo dawai nan tatimbo. Alah den cinto dek macam urang. Agiah juo dek urang nangko. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, ka denai simpan dalam lubuak ati. Bialah di lahia kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. Iya. Bantu share-share. Selamat malam, Mak Sineti, Sartiwal Hayati, selamat malam. Mokasih ni, Yop, Dani. Yel, Tanjuang Baliak, cek Yel, tu lagu favorit awak tu, Yel, Pandeka Kuciang sampai Ujuang Palala tu, ndak ka lupo lagu itu tu, Yel. Iyo. Sabar, kandak buliah pintak balaku baitu gurau samalam ko. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, dek kito gurau samalam suntuak ampiang dakek lai, silakan dunsanak maisi katidiang Mak Sati, sabanta lai Mak Sati tibo, karano Mak Sati kini baru sadang di Pasa Lambuang. Bu Yel suntiang naikkan ciek, ya. Diagiah dulu. Lah catat suntiang tadi. Alun lai. Suntiang, ya. Pak Madi Sutan Mantari, Mardia Timar, mantap, yop. Semoga SDCT sukses selalu, amin, amin, ya rabbal alamin, Pak Wairi. Salamaik malam, Pak Wairi. Diagiah dulu karatok Pasaman, Mak Darwin Sikumbang samalam ko. Iya. Pak Jasril, takana kampuang, ya. Janiah aianyo batang Pasaman, tapian mandirang mudo-mudo, uda ko lapenan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Lapenan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak pueh da mato mamandang, ati nan arok lah arok cameh, cameh ko uda manyuntiang urang. Ati nan arok yo arok cameh, cameh ko uda manyuntiang urang. Kelok baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan. Ko tadorong da ganjua lah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Ko tadorong da ganjua lah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Da John Kennedy lamo ndak datang, lah surang sajo awak malam ko. Bilo jo uda nan ka datang, di ranah bundo ditunggu juo. Bilo da John ko inyo ka datang, di ranah bundo ditunggu juo. Da John Kennedy lamo ndak tibo, ka mano uda salamo ndak datang? Bara ka lamo macam iko, oi nan badendang dek surang-surang. Bara ka lamo dek macam iko, awak badendang dek surang-surang. Kelok baliku Batang Sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan. Kok tadorong dagan jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Kok tadorong dagan jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi urang mudo-mudo. Uda kok lapeh nan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Uda kok lapeh nan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Iya. Bu Eva Fitriani, selamat malam, Bu Eva. Bantu share-share, salamaik bagabuang jo kesenian tradisi kito. Salah satunyo saluang dendang. Co nan iko ko. Saluang dendang Cimpago Talang. Ya. Diagiah dulu ka Tanjuang Balik. Antoni Darwis, halo Harimau Agam, kecek beliau. Lagu mati, Mak Freddy Denai, salamaik malam. Khairul Azman, malam ni dendangkan Piaman. Lamo ciek. Ya. Sabanta. Piaman lamo, ya. Oh, Tanjuang Balik dek Pak Samsu, lagu baminta, bialah kami dek mandendangan, oh, lalai lah mandendangan. Oh, lapehkan ati dek, oi, nan taraga, salamo kami dek mandendangan, oh, lalai mandendangan. Oi, lastari Pak Samsu baladang timbakau, sudah baracik baampai pulo, apak den baampai pulo. Iyo sari depak iduik di rantau, sudah basakik dek marasai pulo, apak den marasai pulo. Kandak nan kanduang dek lai ka dapek, dek banyak dek mak, tolonglah danga, oh lalai, tolonglah danga. Oh, lamak bana lenggang di nan darek, nan manangih dek mak tibo di rumah, apak den tibo di rumah. Pak Saye, tadi ari ujan labek sanjo, ndak talakik malanjapuik siak ai doh. Oi, ko lamo Pak Samsu mambali bako, si Budiman dek mak kumandua barang, oh lalai kumandua barang. di badan bana ko, taguah iman dek mak, badan mularai, mamak oi, badan mularai. Ode Pak Samsu jo Mak Freddy, tolonglah danga. Sajak basungguah dek tapek rumah, oh lalai tapek rumah. Alah lupo jalan dek ka Pincuran, kanduang oi lah ka Pincuran. Tanjuang Bali Depok lagu bamintak, kandalah samo dek kami bari, oh lalai lah kami bari. Oi dek badan dek mak sagalo indak, malam den sangko dek siang ari, amak oi lah siang ari. Ah, tu nyo. Dunsanak jan lupo, bintang malam kini ko, bintang kito tetap target nan biaso, buliah nak samarak gurau samalam suntuak kito pado malam Minggu bisuak, tanggal 27 Agustus, dalam rangka memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia nan ka-77. Tetap semangat merdeka, dunsanak kasadoalahnyo, katidiang Mak Sati, katidiang SDCT tabukak 24 jam bagi dunsanak kami nan ingin ikut berpartisipasi mensukseskan gurau samalam suntuak, itu silahkan diisi katidiang Mak Sati, gadang ketek ditangguak sajo. 100 bintang dari Mak Freddy kito malam kini. Tarimo kasih banyak-banyak. Semoga mamak jo mintuo keluarga di Banten sehat segeh selalu andaknyo. Jadi, sakali lai kami ingekan kapado dunsanak nan baru hadir, jan lupo gurau samalam suntuak kito pado malam Minggu akan hadir artis-artis papan atas dari Batusangka, Payakumbuh, dan Bukittinggi untuk menyemarakkan gurau samalam suntuak di channel Saluang Dendang Cimpago Talang. Pak Wairi, selamat malam. Bu Yel, biaso, sambian terkhusus agak lakah pantun, kok lai lah tibo lo taragak kiriman lagu Bu Yel. Ha, iyo. Thank you, Bu Yel, kesediaan Bu Yel. Salam. Ya, oke, Pak Wah. Devi, Devi Susanto, di ma acara tuni? Acara kito di rumah sajo, Pak Devis. Pak Devis Susanto, kito acara di pondok sajo, Pondok Ladang di tapi, di kaki Bukik Okoh, tapeknyo di Salimpek, Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Kito maudaro satiok ari Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Pak Darmansah, Jambi, alah condong candonyo ka bukik, kironyo malam lah ampia tibo. Ndak guno untuang ka disabuik, Bu. Lah suratan dari Nan Kuaso, nan Bu, ayo. Iyo itu nan Pak, apo Apak nan mintak-mintak tanyo baliak jo. Ah, tu lah ndak tantu lai doh, dek untuang jo parasian malam disangko pagi ari. Netis Empok, selamat malam. Mak Darwin Sukmang tu, bantu share-share. Ah, tadi lah 162, bintang awak 150 baru. Jauah nah kajaran awak malam kini. Ah, tu lah. Baa caronyo? Katidiang, katidiang. Ah, bintang, bintang. Mudah-mudahan sabanta lai Mak Sati jo Mak Gawai muncul. Ah, tu ah. Ma lai nan ka dibacoan komen-komen ko. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, mari kito ramikan atau sukseskan. Silahkan dunsanak kami nan lai berpartisipasi untuk membuat iklan bagurau samalam suntuak kito, itu pado malam Minggu tanggal 27 Agustus, dimulai dari pukua 20.00 sampai salasai. Uda John Kennedy, lamo ndak tibo dah, Jasri Minang, Bu Eva Fitriani. Salamaik malam. Tarimo kasih, Mak Madi Sutan Mantari, 100 bintangnyo tertanda SDCT atau. Fitra Gumanti, salamaik malam. Evia Zarti Rahman, Khairul Azman, malam ni Yel dendangkan Piaman Lamo ciek iya. Segeh Harimau Agam malam ko, lai Harimau Agam segeh taruih, se lagu Singgalang Oyak Kapua. Untuak Uda John Kennedy, Yos Sudarso, tolong putar lagu Pulang ka Jando ciek, Kak. Iko kami mandanga di kadai basamo-samo. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, nan mandanga di kadai malam kini bantu share-share dulu. Bagikan ka grup-grup Facebook, ka grup WA. Buliah manonton dunsanak-dunsanak kito nan lain. Ha, tu ah. Nak rami kito samalam ko. Ha, tu. Apo tu? Hampir sampai pagi sanak, salam dari Bang, hampir sampai pagi. Jadi Uda Jasri Jasri, untuak bagurau sampai pagi tu, silakan saksikan live kito malam Minggu bisuak. Ha, tu ah, malam Minggu bisuak. Harimau Agam kan yo mantap, bergema saluang Cimpago Talang di udaro kan yo mantun Bundo Malai. Iyo. Mamak Harimau Agam ko yo cameh wak ko kalapeh Mak Harimau Agam ko. Da, kami live Da. Ah, mohon jangan ditelepon ya Da ya. Ah, tu ah. Pak Herman Basir, assalamualaikum, Batam hadir, semoga Cimpago Talang maju di udaro, bia banyak budayo masuak. Budayo kito tagakkan juo. Mantap, Uda Herman Basir. Nan barado di Batam, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Ayo. Iyo bana tu nakan, iduik di rantau nakan. Ayo. Ujang Palala, tarimo kasih, ayo. Kabanyo ari jan labek jadi indak bisa ai kasasaran do Mak Saik. Ah, tu nyo. Frista Yeti, onde rancaknyo lagunyo lai, raso ka pulang kampuang rasonyo, salam kompak dari Jakarta, ya. Yozi, selamat malam, Yozi, Ratok Muaro Labuah, Cebok, ya. Uda Harmen Malaya, selamat malam, Uni Mesra Canik. Fira, assalamualaikum Uni, semoga sehat selalu, Bujang Marando, Cik Ni. Aneh. Bujang Marando lah ya. Bu Yel, biaso sampian aku yang tadi. Atau. Ah, ka bawahnyo dia. Ah, bantu share-share. Soyan Balenggek, Cik Bu Yel, ah, Om Fotografi, ya. Lamak bana lagu Ayam Bacang tu, Mak Faisal bana tadi. Tampek nakan tagalak Mak Faisal deknyo nakan. Iyo. Ma, Uda Safrizal Putra Sulung, salam dari Taratak Baru ni yo. Bantu bagi-bagikan ciek ah. Nan manonton urang sa-Taratak Baru ya. Uda Putra Minang, salam dari Uda Ono Malehoi. Nio mintak lagu ni, Baaia Jatuah ka Kasiak, Cik Ni, tarimo kasih. Mamang teh, assalamualaikum, Salimpeh, Salimpeh hadir. Salimpeh. Awi Jasril, Kota Panas Tampa Bara hadir, Bu, mintak lagu Solok Sulayo, Cik, Bu. Iya. Ujan labek di Padang Sidempuan, ilang-ilang timbua sinyal, Bu. Iyo, di siko ujan labek lo Da John. Tu lah ujan lo nyo baliak ah. Iyo, ujan lo baliak. Ibu Emma Sari Lema, salamaik malam. Ako. Ratok Sianok jan lupo malai, lah catat kah? Pak Madi Ratok Sianok. Daniel Marzuki, Mak Neti dan kawan yang lain mabuk. Di rumahnyo ari ujan Da. Datuak Nan Kuniang, salam bagurau. Samalam suntuak dari Kadek Agus, bisa Koto Tuo yo. Ferry Aman, salamaik malam, Bugih Lamo, ciek sanak. Evi Zarti Rahman, Medan hadir ni, salam dari Medan yo. Mak Rimo Agam, Ifit Ifit Adam, selamat malam, kami dari Medan, salam. Dunsanak Caniago. Rid Farid request lagu Ratok Pasaman. Ujan labek di Padang Sidempuan, ilang timbua yo. Di siko lah ilang timbua lo nyo. Mak Lepoh, Ibu Yel. Safrizal Putra Sulung, lagu Marantau Cik Uni. Busra Katik Batuah, salam dari Koto Bartuah. Salam dari Binjai, ya. Yelvis Santi, salam Dharmasraya. Salamaik malam, urang Dharmasraya. Bantu share-share, share-share dulu, Mak Rimo Agam. Ka grup-grup Facebook nan ado, Rizal Mersing. Yo, malam mah se awak nak. Dima John Kennedy Sidempuan ko, awak acok ka Sidempuan ayo. Da John, Da John Kennedy dima di Sidempuan? Pak Samsu ko liong galeh bawang ah ka Sidempuan. Tu bintang awak 300 baru. Penonton wak 158. Mintuo, terima kasih Mintuo, 50 bintang. Terima kasih banyak Mintuo. Ya, 50 bintang. Terima kasih banyak-banyak. Nah, banyak leh. Ah, ujan lah turun. Taruih lalu. Ujan lah turun. Bintang wak 300 baru, katidiang kosong. Katidiang bagoro samalam suntuak. Salam masa rasaki Kota Solok semua, Bu. Ya. Takicuah di nan tarang, ciek ni. Terima kasih Devi Sevi Susanto, 75 bintang. Salam-salam untuk sanak ambo urang sapaguruan, semoga dalam keadaan sehat selalu andaknyo. Amin, amin, ya Allah, amin. Ya, amin, amin, ya Allah. Mak Faisal minta lagu Nakan Kau Yang Bacang tu, ciek Nakan, ah, iya, iya. Saba, Mak. Kandak buliah pintak balaku. Baitu gurau samalam ko, ujan labek lah turun lo, ah. Aka lai kah? Baa aka lai ko ha. Ari lah ujan labek. Ujan labek, bintang baru 375. Di Padang Matinggi dakek batalion, Bu, ya. Dakek batalion, Pak, ya. Da John Kennedy. Padang Matinggi. Dakek batalion. Salam dari Bonjo Pasaman, ya. Semangat sampai pagi ni. Jadi, Uda Devis, Devis Susanto, jan lupo yo, malam minggu bisuak kito bagoro samalam suntuak, iyo, sampai pagi nah. Ngopi ciek dulu ni, bia ndak ngantuak. Ya, Dani Ricardo. Makasih, Dani. Ngopi ciek dulu dak? Ya. Bantulah share-share lu ah. Ah, ngopi putiah. Ah, baa lai? Halo, halo. Halo, sadoalahnyo 375. 375 bintang awak tu. Baa bintang sanak? Ah, barek sanak. Baa bintang awak malam kini? 375 baru. Bang Uji Ramli kama ko lah? Uda Devis Devis Susanto. Di ma tingga ko, Uda Devis Devis Susanto ko? Ah, iyo, makasih John Kennedy, kecek Pak Samsu. Tuan den aju. Alah, gua lai? Banyak lai. Banyak lai. Diagiah dulu ka lagu Singgalang Oyak Kapua. Didaki baliak ka Singgalang layo, ai, layo. Diduo ketek dilamun ombak nan anyuiknyo ka ulu. Dek ibo angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana Uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado diguncangnyo. Sadang kareh badai manimpo niai ati, sampai ka tapi, deh takuik den pandai urang lapeh, deh ulah riak jo galombang. Sadang lah taserak tangih nan lacok, bamanuah surang takana buah lah taurak, musim pabilo ka batamu. Sadang lah taserak tangih nan lacok, bamanuah surang tapuak kok indak dajon baleh. Alah mai denai rindu surang. Si Anok lah. Iyo. Diagiah dulu Karatok Si Anok, parmintaan Pak Madi Sutan Mantari. Ilang kapak, ilanglah baji, patam kayu di dalam rimbo, di dalam rimbo, lah nan kanduang ai. Oh, ilang bapak dapek den ganti, mandeh kok mati karam sadoyo, karam sadoyo, lah nan kanduang ai. Sajak indak badan barindu, badan pakuli, wai di nan kayo, di nan kayo, laut Tuan ai. Oi, awak tacinto, oi, jo nan buruak, musim pabilo, oi, ka sanangnyo, ka sanangnyo, oh, nan kanduang ai. Pak Uje Ramli, ka lai datang di Makassar samalam nangko, di Makassar samalam nangko. Oi, malam Minggu baralek gadang, jan sampai talambek Bang Uje tibo, Bang Uje tibo, lah nan kanduang ai. Sajak indak baniru ladu, ajo alah bareh ka denai tampi, ka denai tampi, lah Tapek pasai juo, oyanyo denai. Batanang-tanang, Bang Uje duduak, arato siano lagu nan iko, lagu nan iko, opak saye. Oh, bialah sinyal, oi, nan nyo buruak, bintang ai juluak, lah samalam ko bintang kejora, juluak lah juo. Uda Jali kan lai datang, sanang lah baa samalam nangko, samalam nangko. Lah nan kanduang ai. Oi, duduak Uda Jali, oi, tanang-tanang, bia disabuik sado nan tabaco, ka disabuik sado nan tabaco. Opak Madi Sutan Mantari, urang Paguran, oi, elok baso, elok baso. Lah nan kanduang ai. Oi, bansaik dosia, lah ka babiri, jatuah ka dalam aia mato, aia mato. Lah nan kanduang ai. Lah panjang ka lagu iko, ka mano lagu dikelokkan, batanang-tanang sanak samalam ko, bialah kami manendangkan. Dek labek bana turun hujan, bia bagurau di ansua juo. Bialah kami manendangkan, nan pantiang dunsanak tatap di channel nan iko. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, bagi dunsanak nan lai berkesempatan, terutama Pak Weri, yo, boleh membuat iklan untuk hari malam minggu. Jadi, bintang kito baru 375. Leh, alah mabuak, eh. Yo, baranti sia lai, Pak. Nyo pupuah ujan labek, Pak. Ujan labek ari. Sofrianto Saf, salamaik malam. Ge lagu Suntiang Patah Batikam, permintaan Pak Saye bana samalam. Sabanta. Dari tadi ambo cari live-nyo baru dapek, indak muncul pemberitahuan di FB. Biasonyo tiap live ado pemberitahuan di FB, ko indak ado. Iyo pangaruah jaringan ah, Bang Uje. Jaringan ari ujan labek gadang di Salimpek. Bu Imi Saras, talambek awak datang. Selamat malam, Ibu. Ya. Talambek datang indak baa, jadi Bu Imi. Kami informasikan bahwasanyo malam minggu bisuak kito ka bagurau samalam suntuak. Artis-artis papan atas akan dihadirkan oleh dunsanak kito, oleh Pak Wirdi kito, oleh Pak Uje Ramli kito, Mak Gawai, Mak Sati, Pak Samsu, Mak KB, Uda Alwan Rial, nah, nan dak tasabuik namo tabilang gala akan hadir di Mako SDCT, di Pondok SDCT. Jadi, Bu Emi Saras jan sampai talambek tibo, supayo jan rugi. Oi. Lagu suntiang patah batika masa nan dari anak koto. Bapak sayai dalam daerah Koto Gadang. Oi, Koto Gadang nan kanduang ai. Tasintak anak tangah malam batanyo bakemano yo, oh, Tuan ai. Oi, batanyo bakemano yo. Baganti ari ayah pulang. Lagu suntiang namonyo nyanyi malam ko Pak Saye bakandak. Oh, Pak Saye ai. Bialah kami nak banyanyi, oh, nak banyanyi nan kanduang ai. Nasib badan di taun kini nan bak payuang tagajai pasak, Tuan ai. Nan bak payuang tagajai pasak, kucuik tak mungkin, oh, kambang lai. Andai. Oi, karipo mambuek niru, nak buliah bareh ditampi, Tuan ai. Bareh banyak dilukuinyo. Oh, dilukuinyo nan kanduang ai. Luko tasaik dek sapilu, sakik sampai ka jantuang ati, Pak Saye ai. Oh, dek yakin dukun manambah, batawi juo, oh, bak nan lamo. Terima kasih 350 bintang dari Bang Uje Ramli. Lah panjang ka lagu iko, ka mano lagu dikelokkan. Tarimo kasih samalam ko dunsanak nan alah manyumbangkan. Diagiah dulu ka lagu. Lagu. Oyak Ambacang. Andeh. Mak Faisal bana. Bundo Leha, salamaik malam, Bundo Leha. Atau aku, himbauan dari Pak Madi Sutan Mantari, tolong panuahan katidiang Mak Sabarek nan Sati dunsanak. Dunsanak kasadonyo, Gadang ketek indak bakiro, untuak bagurau samalam suntuak. Ah, tu lah. Itulah himbauan urang tuo kito, Pak Madi Sutan Mantari nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Tolong kito panuahan katidiang Mak Sati. Tu lah, bintang kito baru 725. 725. Yo, malam Bundo Leha, lalok lai. Nah. Oi, bakanda, oi, macang. Oi, lagu suai samalam ko. Balagu rusuah samalam ko. Anak kanduang taoyak ambacang kawan. Amanguncuak turun ko jadinyo. Amanguncuak turun ko jadinyo. Batanang-tanang melah duduak. Oi, badendang Tuan Suayo. Oi, badendang Tuan Suayo. Ai, kanduang taoyak macam batimbilu. Kasansai badan dibueknyo, kasansai badan dibueknyo. Terima kasih, Pak Madi, 100 bintang lagi. Ambacang lanji panjang tangkai. Masak nan baru duo tigo. Masak nan baru duo tigo. Oh, kasiah jo inyo tabangkalai. Musim pabilo batamunyo. Musim pabilo batamunyo. Terima kasih, Mak Predi, 50 bintang lagi. Bintang awak baru 875. Kok ndak talagik gai, duo satangah saribu gai nah. Ah, lah panjang kau yang bacang diagiah dulu. Ka balam jo rantiang. Bantu share-share dunsanak, komen-komen banyak-banyak, komen, komen, komen banyak-banyak. Balam jo rantiang, permintaan Bang Uje Ramli di Makassar, perbatasan Timor Leste. Mulo denai bimbang jo ragu, dalam iyo Bang Uje bapaliang, denai manangguang panyakiknyo, denai manangguang lai Bang Uje, oi panyakiknyo. Sayang Bang Uje kami lah tahu, ibaraik buruang nan jo rantiang, ka tampek inggok samantaro, ka tampek inggok onde kanduang lah samantaro. Samantang daun sadang rimbun, ka tampek inggok jo bataduah, bi bulan baganti dari taun, buruang baransua tabang jauah, buruang baransua lah nan kanduang, oi tabang jauah. Kanalah elok nan dahulu, walaupun tampak ka diaro, buah labek badaun rindang, oh buah labek lah nan kanduang badaun rindang. Samatang lapuak rantiang kayu, kama lah buruang nan ka inggok, mungkin ka karam sadang tabang, mungkin ka karam bangujek, oi sadang tabang. Artinyo, lah panjang ka balang jo rantiang, ka mano lagu dikelokkan, baitu gurau samalam ko. Malerek tabiang, malerek, malerek tabiang nan bakeh lalu. Malerek tabiang, oh, nan bakeh lalu. Oh, den sangko lagi nan lah pelek, oi, kironyo awan nan manggajuju, kironyo awan nan manggajuju. Gadang-gadang lah tunggakan jaguang, demak buliah nan tampak puyuah balari, buliah nan tampak puyuah balari. Kadang-kadang di dalam kampuang, oi, baitu sayang, oh, ka nagari, baitu sayang, oh, ka nagari. Oja aniayanyo Sungai Tanah, tapian anak bukik tinggi. Oh, Tuan kanduang tadanga sanang, baolah tumpang badan kami. Maleriang tabiang. Atuh. Ramalah anyik lagu panutuik beko malai jadi Pak Madi Sutan Mantari. Yo, Bu Imi Saras, sehat-sehat taruih-taruih di perantauan. Uda Afrizal Jali, jaya taruih andaknyo, tagak tali SDCT, amin, amin, ya rabbal alamin. Dodi Kobra, Bundo, Maik ka turun, Bundo. Salam dari Sulawesi buat Ranah Minang. Pak Uwairi, samalam Mak KB, baa kaba Sungai Lasi, Mak? Pak Uji Ramli, mudah-mudahan malam minggu nanti sinyal rancak, gurau semalam suntuk berjalan sukses dan target bintang tercapai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bantu dak dunsanak jo doa kasadoalahnyo, bintang kito 925. Ah, baa ka lai tu Bang Uji, ya. Alun tercapai target bintang awak. Tarimo kasih Mak Freddy, Freddy 50 bintangnyo. Uno, tertanda SDCT, Sari Murni, tu lagu awak mah, Uni. Ah, tu ah. Baru masuak Uni Sari Murni, kalua lagu Uni sakali. Agiah babaliak ka nagari tu, cek Uni. Abih tu lo kami nak. Alun mamintak lah kami agiah, baitu gurau samo kami. Ya. Asa dunsanak jan baraliah. 16 minggu bisuak kito yo bagurau sampai pagi sanak ah. Jan baraliah-liah channel dunsanak, tetap di nan iko. Semangat selalu Cimpago Talang, semangat. Kamari lah manurun ka Bukik Okoh malam minggu bisuak yo. Akan hadir artis top markotop. Nah, papan atas. Khairul Azam, 75. Ya. Jadi, terima kasih Pak Khairul Azman, 75 bintang, bintang kito 1000. 1000, pastinya. Boleh kito tunggu 500 bintang lain. Oke, Bu Yel, ntar malam dibuek iklan untuk bagurau samalam suntuak kito. Ah, tuah. Segeh Pak Wa, agiah lagu Pak Wa lu. Karano baliau beko ka mambuek iklan. Apo lagu Pak Wa? Lagu Pak Wa, lagu Pak Wa ko, iyo, lagu Pak Wa ko ciptaan awak se. Kalau Pak Wa ko iko lo kalabiahan baliau. Iyo. Siap se lah tahu yo, tu Uni Sari Murni jan talambek-talambek jo leh. Lah siap se mangko tahu lagu awak kalua. Iyo jan kalua-kalua masuak, tetap di siko. Ayo, lagu untuak Pak Wa, Pulanglah Pak Wa. Onde Pak Wa, pulanglah Pak Wa, denai lah panek Pak Wa, dek manantikan. Kirimlah surek ka ganti badan, rindu di hati Pak Wa makin mandalam. Rindu di hati Pak Wa makin mandalam. Kirimlah surek ka ganti diri, alah batahun Pak Uwa Malai mananti. Denai nan rusuah jo badan diri, takuik Pak Uwa, Pak Uwa mukia jo janji. Takuik Pak Uwa nan kanduang mukia jo janji. Iya, lagu Pak Uwa ini. Mantap. Nan tabayang juo. Terima kasih, Mak Freddy kito. 1050 bintang. Kurang ampek sangah. Kurang ampek sangah. Iya. Bang Ai Ustan Sati, salamaik malam. Terima kasih, Pak Khairul Azman, 75 bintang, ya. Malam dunsanak ambo, Alwanri, kecek Bang Ai, Indra Johor, Ambon Pagi, Cik Uni, Ambon Pagi. Oke. Salamaik malam, Mak Gawai, Mak Sabarena Sati, Pak Suimi Kamang Sayo, dan Mak KB. Dapek salam dari urang Makassar. Uda Alwan Rial, salamaik malam, Mak Katik Majindo, Pak Jasri Minang, Dodi Kobra. Salamaik malam, Pak Uje Ramli, sarato Mak Wirdi Gadang Gombak. Salam Mak Freddy Freddy, salamaik bagurau. Salam monitor Mak Katik Majindo. Baa Pak Wirdi, Mak Sati ko? Lah tibo liau? Sekarang di sawah ya, Mak Katik? Iya, di sawah balau baru. Ah, minum kopi sek lu. Kopi putih. Ya. Kalau di Salimpek, kopi putiah. Warna pink kalau di HP. Tarang sih. Karano katidiang alun barisi, tapaso kopi, ha. Ha, Pak sanak. Tarang. Kopi tarang. Kak Babek lai kah? Lah lamo lagi. Ko lagu. Oh, Ni Wirda iko ngayo, kecek awak kok Bang Ayi jo tadi nu mah. Nah, yo merek di siko pi Bang Ayi ya. Selamat malam, Uni Wirda. Nak bagurau, Uni? Alhamdulillah, thank you banyak, Bu Yel. Semoga sukses selalu buat kita kasadonyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Uwa, hari Kamis buek iklan, nanti denai kirim foto-foto nan ka badendang. Pak Uwa tunggu aja japriannya. Ya. Nan jaleh, kawan Ni Wirda, itu pesanan spesial Bang Uje Ramli. Mak Sati, Mak Gawai ndak tibo doh. Ndak. Kalau ndak tibo, bisuak malam disambuang gurau. Beko ndak dapek kato nan sasuai. Tapi bisuak mulai jam 7. Berarti jam 8 di Timor Leste. Iyo tu. Takana, takana. Nah, takana lagi. Lagu klasik. Klasik payah takana. Ndak takana. Ndak takana. Takana, lagu-lagu itu. Iyo, takana juo. Untuak Pak Wirdi. Untuak Pak Wirdi Gadang Gombak, takana juo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Jo kisah maso nan lamo, kini lah di ruang mato. Tabayang kisah nan dahulu, ka ma denai kadukan. Sakiknyo manangguang rindu, bagoyang bumi den pijakan. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Nan bagaluik rindu. Kalau den barito, sasali ko jodoh batamu juo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Tabayang kisah nan lamo, Pak Wirdi lah manangih sajo. Tabayang kisah nan dahulu. Sakiknyo manangguang rindu, bagoyang bumi den pijakkan. Nan bagaluik rindu di ati. Onde Mama Wirdi di mano? Kini Mama lah pai, awak lah taniayo. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Takana, takana juo. Tabayang jo pisau cukua ko. Takana, takana juo. Tabayang, tabayang juo. Takana, takana juo. Tabayang pisau cukuanyo. Iya, itu lagu takana untuk Pak Wirdi. Manangih Pak Wirdi. Mak Freddy 50. Ya. Bintang kita 1150 lai dari Mak Freddy. Nah. Mangko den samai, den samai di pagi hari. Minor, mayor. Mayor. Belum pernah dulu. Minor. Mangko den samai, den samai di pagi hari, lah dak kanduang rasonyo paneh, yo paneh ka sampai patang. Oi, rasonyo paneh, dek paneh ka sampai patang. Harok jo baniah kan tumbuah ka jadi padi, lah dak kanduang ujan di langik, di langik indak manenggang. Oi, ujan di langik, di langik indak manenggang. Alah den tuwek, tuwek, oi lah den tagahkan, dak kanduang namunnyo rabah, dek rabah darabah juo. Oh, namunnyo rabah dak kanduang, oi rabah juo. Alah den nulek, nulek den pasambuahkan, lah dak kanduang lah arek kabek, kabeknyo dah lapeh juo. Oi lah arek kabek dak kanduang, oi lapeh juo. Iduik den kini bapaneh manganduang ujan, lah dak kanduang ati nan risau, nan risau di bawah galang. Oh, ati nan risau, nan risau di bawah galang. Sapantun bana babulan di sungkuik awan, lah dak kanduang di ari tarang, dek tarang cahayo tak nampak. Oi, di ari tarang dak kanduang cahayo tak nampak. Alah den tuwek, den tuwek, oi lah den tagahkan, dak kanduang namunnyo rabah, dak kanduang, oi lah rabah juo. Namunnyo rabah, dak kanduang, oi rabah juo. Alah den nulek, den nulek, den pasambuahan, nan kanduang lah arek kabek, kabeknyo dek lapeh juo. Oi lah arek kabek, nan kanduang, oi lah lapeh juo. Iya, Tali Aluih untuak Mak Freddy kito, dek baliau lagunyo namonyo Duo-duo. Onde. Onde tali aluih, tali aluih nemak buaian laju, ka sansai juo mo kironyo, nan kanduang oi ne, oi kironyo. Onde pitih abih, pitih abih nemak galeh tak laku. Duduak bamanuang mamak denai ko, tamanuang mamak samalam ko. Pinang sabatang, pinang sabatang, layua palapah, iduik maranggek tak badaun, Mak Fredi denai lah tak badaun. Musim pabilo, musim pabilo ka babuah, babungo indak sakali balun, babungo indak sakali balun. Onde aro malako, aro malako ka daun siriah, nak samo masuak ka carano, Mak Fredi juo lah janyo nakan. Lai kasiah, onde kok lai rang ka kasiah, dapek manjantuang di ujuang bungo, dapek manjantuang di ujuang bungo. Enrico Kiper, talambek ko. Indang Sari Lamak. Ko, kito bagurau samalam suntuak hari Sabtu yo ko, tanggal 27 malam Minggu. Iyo, baa kok lamo Riko nak mancogok live tu? Kama ko? Kama si Riko ndak mancogok? Aduh. Rusuahnyo ati, rusuahnyo ati, alang kapalang, kota baputiah musim kini, oi musim kini, Mak Fre. Enrico Kiper, kito baguru samalam suntuak malam minggu bisuak tanggal 27 akan hadir artis dari Batusangka, Bukittinggi dan Payakumbuh. Deh, raso di ladang padi bana badan rasonyo nakan, cek mamak denai ko ade. Bakal itu mah. Jan bolok-bolok. Tahu-tahu sih. Sabar, sabar. Sabar. Lah panjang ka lagu duo-duo, ka sari lamak dikelokkan. Dek rang bangko tolong jo bicaro, dek kito ka baguro samalam suntuak malam minggu nan ka datang. Ikolah indak sari lamak nan kanduang ai rang bangko baa, anak nan bakandak. Rang bangko bana siriko nan bakandak. Ai barintang agak ka agak dari ko, ai jo nan kami indak ko taragak. Jo rasa limpek siriko indak taragak. Sari lamak makan batambuah siriko, ai nyo makan deh sampai pagi. Oi rumah makan kanduang sampai pagi. Nan lah patuik hati den rusuah siriko, ai lah panek kami dek mananti. Lah panek kami nan kanduang dek mananti. Sari lamak, ai nan tanamo nan kanduang ai makan batambuah lah sero bana. Tambuah dek mak sero bana. Nan lah patuik manunggu lamo siriko, ai kanduang diang agak ka mano. Litak tulang den nan kanduang samalam ko. Uda Herman Basir, terima kasih. Banamo indak sari lamak nan kanduang ai dalam daerah Payokumbuah, dalam daerah nan kanduang Payokumbuah. Bacampua rindu jo taragak, dak kanduang ai lah nyato badan samo jauah, lah nyato badan siriko samo jauah. Sari lamak balainyo Sabtu, nan kanduang raminyo pagi sampai patang. Raminyo pagi dah kanduang sampai patang. Rumah tampak, jalan tak tantu, nan kanduang jauah ka ma, anu ka di jalan, jauah ka mano, nan kanduang ka di jalan. Rumah tampak, jalan tak tantu, siriko jauah ka ma, alah ka di jalan, jauah ka ma lah dek ka di jalan. Siang malam bahati ragu dunsanak, oi, nan kanduang mambayang-bayang, rupo nan kanduang dek mambayang-bayang. Itu ya. Dinda, dinda, dinda. Nah, dunsanak kasadolahnyo diagiah dulu ka lagu Ramalah Anyuik, permintaan Pak Madi Sutan Mentari, merupakan penghujung acara kito malam kini. Jadi, kepada dunsanak kasadolahnyo, insyaallah ya, bisuak kalau ndak ujan, Pak, mulai jam 7. Jam 7 bisuak kito mulai. Sambia kito promosikan bagurau samalam suntuak kito, berarti sampai hari Jumat tu awak bagurau sataruih. Bisuak apo hari? Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Minggu. H min. Sabtu hari H-nyo nah. Jadi H-3 bisuak. Kini H-4. Mulai bisuak H-3. Sudah tu hari H-nyo hari Sabtu. Malam Minggu. Jadi, dunsanak nan hadir samalam kini di channel kami ko di layar monitor, kami undang dengan segala kerendahan hati kami melalui virtual ko. Dunsanak, hadirlah kito basamo-samo andaknyo manyaksikan gurau samalam suntuak kito dari artis dari Bukittinggi, Payokumbuah, Batusangka, akan manghibur dunsanak samalam suntuak, kandak buliah pintak balaku salamo kito bagurau samalam suntuak, tantunyo di hari malam Minggu, 27 Agustus tahun 2022, dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-77. Diagiah dulu ka Ramalah Anyuik. Kandak kanalah nan kanduang dipalakukan, ari batambah pamadi ai lalaruih juo. Jago lai Pak Madinan kanduang sayang. Oi, nan kok bansai, kok bansai si Ginyang tibo li, tak pulang den nan kanduang di mayo kini. Oi, nan lah sanang, ramalah samalam kini. Oi, lah bagurau nan kanduang, oi, lah samalam ko. Oi, nan si bansai, si bansai batanam budi. Jaso samiang, samiang, oi, ilang sajo. Jaso samiang nan kanduang, ai, lah ilang sajo. Tarago kandak nan kanduang, ai, lai buliah, oi, nan bagurau, oi, kanduang saluang jo dendang. Oi, nan dek kanduang, dek kanduang cubolah pikia. Oi, kok nan kontan, nan kontan pitih di pinggang. Alo barayun, nak kanduang lalo barayun. Oi, nan suaro rang banyak dapek didanga. Badan ko sulik, rang banyak, oi, lah ka basuo. Padi ka baniah, oi, ka baniah nan den jua. Anto nan kanduang, nan kanduang maenjong juo li. Tak tulang den, nan kanduang li, tak tulang den. Oi, nan ka rimbo dunsanak isuak ne mak, tababalah kayu gadang. Nyampang tacinto dunsanak isuak ne mak, pasankan kami ka Cimpago Talang. Lah bacarai kasiah, kasiah bacarai sayang, sayang bacarai kasiah, ari lah ka siang. Lah bacarai kasiah, kasiah.